brơi ih thâo anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm mơi mơthưr glaĭ abih bang bruă brơi ih thâo pơñen lăng pơklă tơlơi đaŏ ƀơi anăm pơkah mơnuih, tơlơi đaŏ anŭn đaŏ Ơi Adai. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi ñu hmâo pơkah mơnuih, tơlơi phung, tơlơi đaŏ anai ih anăm đaŏ anăm kơ hmư̆ kơ ñu ôh. Ră anai lĕ ƀing Yuan ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀing đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga ñu lĕ. Ta yơh pơkah phung ñu lĕ. Pơ ñu lĕ dah ta pơkah phung hiư̆m pă. Ta nao prŏng mơ̆ sang jơnum kơ ñu. Ƀôdah ih brơi ƀuh mơ̆ hă ană Jrai bê ta nao prŏng, nao pơkă đuaĭ ñu mơ̆ng sang jơnum ñu hă. Mơ̆ng sang jơnum Yuan brơi rơngai anai hă. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ah. Tơ ñu, ƀing Yuan ñu. Ih jơnum pơ sang ñu kiăng nao pô ih pơ sang mơ̆, ih jơnum pơ hma ñu kiăng, ih kiăng pô pơ hma mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơdah ñu tơña ih hiư̆m pă, ñu lĕ ih lĕ tự do tôn giáo, tôn giáo lĕ ih jơnum pơ sang ih ƀu dưi, tự do ñu, tự do lĕ ñu lĕ sang jơnum hmâo laih, kơnuk kơna ngă brơi laih. Chính ñu chia rẽ, chính ñu pơkah phung, chính ñu phân biệt, ƀu yơh. Brơi ih ƀuh. Anŭn ih khŏm pơñen kơ lĕ abih bang. Ñu lĕ ta chia rẽ ñu lĕ. Tơlơi đaŏ. Ƀing ñu yơh chia rẽ kơ ta. Tơdah ñu hmâo chia rẽ kơ̆t lĕ, ñu nao prŏng ană ƀôn sang tơlơi đaŏ lĕ. Yua anŭn. Anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, abih bang brơi ih ƀuh klă, hăng tơlơi ñu iâu anih tự do tôn giáo Việt Nam. Anŭn ñu lĕ Tin Lành tại Việt Nam. Tại Việt Nam một ñu iâu thuật ngữ đạo Tin Lành thường được chỉ về một nhánh tôn giáo thuộc Cơ đốc giáo Kitô, thuộc phong trào Kháng Cánh để phân biệt ñu iâu với các hội tôn giáo. Tin Lành cũng có thể coi là một cách gọi khác của Tin Mừng, Phúc Âm. Ngay từ cuối thế kỷ 19, một nhóm tín hữu khiêng kinh người châu Âu đã đến Việt Nam để thành lập một nhà thờ tại Hải Phòng vào năm 1884, rồi thêm những giáo đoàn khác được thành lập ở Hà Nội và Sài Gòn trong năm 1902, nhưng năm 1911 được xem là thời điểm đánh dấu đức tin Kháng Cánh truyền đến Việt Nam. Tơlơi đaŏ kơ Tin Lành anai lĕ, ñu iâu Tin Mừng anai truh pơ lŏn čar Việt Nam năm 1911. Tơlơi đaŏ truh lŏn ala Việt Nam anai. Ƀơi Hà Nội, ƀu djơ̆ truh pơ adih, ƀơi Hà Nội anŭn. Yua anŭn hă anai rĭm thŭn brơi ta thâo. Anŭn tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ anai lĕ hlâo adih tơlơi đaŏ ñu khăn brơi ăt pơdŏ mơ̆n. Samơ̆ truh ră anai dơ̆ng, mă mơ̆ng thŭn gơ̆t. Ñu pơkah. Mă mơ̆ng anŭn tơ Hà Nội lĕ ƀiă mơnuih đĭ đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn lu mơnuih hă anai lĕ ñu hmâo chi nhánh tơlơi đaŏ lu, đa Phật giáo, đa Cao Đài, đa ñu iâu Phật giáo Hòa Hảo, đa Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Mrơnai, Hội Thánh Tin Lành Baptist, đa Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, lu ñu tơm anai ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn ƀu hmâo soh tơ ih tơm anăn anŭn. Samơ̆ soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu pơkah phung, tơlơi đaŏ ñu lĕ mơ̆ tơ ñu, tơlơi đaŏ sang jơnum ƀơi ñu kiăng ƀut ƀu brơi jơnum ƀơi adih pơ anai. Anŭn tự do ñu ñu lĕ anŭn. Anŭn ñu lĕ anai năm 1911, ñu iâu từ cuối thế kỷ thứ 10, ñu iâu tu sĩ Nguyễn thuộc Cảnh Giác đến Việt Nam trong cuộc hành trình chuyển giao sang Trung Hoa trong năm 1980 theo giáo luật Kinh Thánh, lâu có lẽ là tại Hoa Kỳ thành lập đến Việt Nam. Anŭn ta lĕ pơ đa lĕ tôn giáo đa lĕ đaŏ kơ Prăng, đa đaŏ kơ Mi. Yua anŭn ayŏng adơi ta hmâo čruk lian. Prăng lĕ bia tơlơi đaŏ truh lŏn čar Việt Nam lĕ. Jing, čar Prăng ñu bia lĕ, mơnuih Prăng lĕ ñu bia Công giáo. Công giáo lĕ ñu iâu anŭn lu ƀôn sang plơi pla Công giáo ih hlâo. Truh lăm sa thŭn 111, sa thŭn 911 anŭn lĕ. Jing mơnuih Mi bia tơlơi đaŏ truh anih lŏn čar Việt Nam, ñu iâu Tin Lành anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tui hăng ñu čih anai lĕ. Từ thế kỷ 17, mơ̆ng hlâo adih hăng truh ră anai arăng tĭng yap. Người Pháp Kháng Cánh cùng việc cho công ty Hà Lan. vào Đông Nam thiết lập sự định cư điều đầu tiên của công ty trong vùng Hoàng Sa Hoàng Công. Anŭn ta lĕ ƀuh lu mơnuih arăng pơƀut mơ̆ng tơlơi mă mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ truh hăng tơlơi sĭ mlĕ tơlơi gum gôp. Yua kơ tơlơi đaŏ yơh ñu lu mơnuih pơƀut ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn kơ tơlơi anai mơi lui ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ƀing ih anăm tơwăl ôh. Ñu lĕ ta pơkah phung, ƀing ñu yơh pơkah phung. Ană ƀôn sang ta ih ƀuh yơh. Tơdah ñu lĕ ih phá hoại, ih chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh lah hă. Ană Jrai ta anai puh đuaĭ ƀing ñu sang jơnum ñu hă. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng kơnuk kơna Yuan ñu yơh. Ñu brơi ƀing an ninh, công an, ñu yua ƀing bảo vệ. Nao git gai nao kiă kriê ƀing ană ƀôn sang ta hlơi ƀu nao đaŏ kơ ñu. Laih ñu čơmă, laih tơña. Laih dơ̆ng, tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu hmâo nhà nước chấp nhận ôh ñu lĕ. Nhà nước chấp nhận anŭn nao jơnum pơtih, ih ƀuh yơh. Ñu anŭn ta ñu pô, rĭm hrơi čuh ñu nao. Ñu dar. Anŭn anai tŏ mơni pơanăp dơ̆ng plơi pla, abih bang. Ƀing ih ƀuh klă, tơ anih lŏn čar gah anih Yuan pia điểm nóng anai hơnai lĕ truh anih Dak Lak. Yua anih Dak Lak kơt, yua hmâo mơnuih arăng kiăng trŭn. Laih mă tui tơdah tơña tơm bruă kơ ñu mă bruă ră anai. Tui ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr lĕ kơt mơi kiăng kơ ih thâo hrăm lĕ thâo răng anăm kơtŭn sa mơta kơt rơnŭk anai rơnŭk arăng tơ mă bruă, rơnŭk anai ƀu djơ̆ arăng tơ lui phui kơ tơ ñu tơ anŭn ôh. Ră anai mơ̆ng tơpul lŏn čar Việt Nam anai lu laih ƀing thông tin báo chí, laih lu ƀing tơpul kơ djơ̆ bruă hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ƀing ană ƀôn hơkŭm. Hmâo mơ̆, tơkai tơngan kơ mơi, đuaĭ hyu. Anŭn bruă anet bruă prŏng mơi thâo abih pơ anai. Yua anŭn mơi kiăng abih bang bruă ih anăm kơtŭn anŭn, hlơi pă ih nao, ră anai, rơnŭk ñu yua thai rơnŭk anai, thai ƀuh 4.0 anai lĕ, ƀu djơ̆ tui rơnŭk đăm hlâo ôh. Anŭn ñu kiăng mơdĕč ƀơi pô phat kơđi ñu ƀu dưi mơdĕč ôh, arăng mă arăng hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô, hmâo hiăp. Yua anŭn ñu ƀu thâo pơkơdơ̆ng hăng arăng, yua anŭn ñu ĕp mơneč cơ hội hăng anai lĕ hiư̆m pă. Ñu plư kiăng ană abih bang Jring Jrai Đê Bahnar mŭt abih tơlơi đaŏ kơ ñu yơh ñu kiăng. Kiăng tơ ngă anŭn, samơ̆ ñu ngă lăng đôč abih bang. Mĕt wa, samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi ôh tui gưt hăng tơlơi phiăn kơ ñu hmâo pơtrŭn anŭn. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai tơm klôm mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, kơ mơi mơđung đĭ asăp lă ruai. Kơ Dega News, mơthưr tar ƀar brơi ih krŭ krăp lăng kơsem ƀuh. Laih kơ hơdră ƀing Yuan anai. Tơlơi đaŏ, ƀing Yuan pơrai kơ tơlơi đaŏ ană ƀôn sang phŭn ta pô. Laih ană ƀôn sang ta hmâo pơrai kơ tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ih khŏm răng mơ̆, kơ tơlơi pơhiăp, ih anăm huĭ ôh, anăm pơmĭn ôh, laih ih lĕ huĭ tơ ñu lĕ ñu pơtip tơ ih ayŏng adơi plơi pla. Kang ih huĭ kang ih djai yơh. Ñu kơt ih kơtang, ñu kơdŭn. Pơdah ih kơdŭn, ñu kơtang yơh. Mơ̆ng anŭn tơlơi hơdip anai lĕ abih bang bruă ih khŏm kơdơ̆ng, anăm huĭ ôh. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi, hmâo mơnit mông kơt mơi ruai kơ tơm nôm ƀing ih bình luận, pơrai kah pha lu mơnuih. Brơi thâo tơlơi pơhing mơi dah anai grăp mơnit mông grăp plơi. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi hơdip Yuan ñu ngă mơneč, lu mơta. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.